皆様、お待たせいたしました。特急ラピートアルファ関西通行行きです。次は新今宮です。新今宮の次は天下茶屋に停まります。新今宮です。新今宮の次は天下茶屋に停まります。新今宮 We will soon be arriving at 新今宮 Station number NK03. After 新今宮 we will be stopping at 天下茶屋